Доҕоттор, үтүө күнүнэн Ночная охота маҕаһыыҥҥа кэлэн турабыт. Бүгүн буоллаҕына ааспыкка бюджетнай монокулярдары көрбүт эбит буоллахпытына, билигин топовайдары көрүөхпүт. Топовай туох атыннааҕый бюджетнайтан? Бастатан туран матрицата улахан буолар 394 298-ка. Бюджетнай буоллаҕына 256 192-гэ хэп. Ону таһынан герцовката улахан буолар, икки төгүл улахан частота кадров в секунду. Хэп. Манна 50 ГЦ, манна 25 ГЦ. Хэп. Ол иһин топовай диэн араардыбыт, более сыаналаахтар, уонна киһи улахан булка илдьэ сылдьыан сөп. Биоһун ГЦ хүрбэ биэстэн туох атыннааҕы эбит диир буллаххытына кадра быдан элбэх буолар, маннык түргэн хамнатыыга кини харан халбат. Түргэнник видеоны обработкалыыр, информацияны түргэнник обработкалыыр. Ол иһин массыынаҕа олорон иһин маннык түннүктэн таһааран көрдөххүтүнэ кини хатан хаалыа суоҕа. Обычно бу герцовката кыракый булла маннык хата-хата кэлээччи успейдаан информацияны обработкалаабыт. Соответственно, эһиги объегы көрдүүр объеккытын куоттаран биһиэххитин сөп. Ол иһин бу топовайдар быдан сыаналаахтар. Бу манна буоллаҕына үс фирма кэллэ. Аркон, Айрей, онна Гайд. Үс фирма киэннэрэ, үһүөннэрэ матрицалара тэҥ. Аркон туһунан кылгастык кэпсээтэххэ бу российскай фирма. Водонепроницаемого IP66, то есть ардахтан уонна хаартан куттаммат диэн. Онтон бу Айрей киэнэ IP67, то есть ардахтан хаартан эрэ буолбакка ууга түргэнник уган ыллахха кини производитель этэринэн туох да буолуохтаах. Онтон гайд водонепроницаемого IP66, то есть чисто ардахтан уонна хаартан эмиэ көмүскүүр ууга түһэрдэххиттэн үлэлээбэт. Гайд бу Арконтан уонна Айрейтан уратыта диэн буллаҕына встроенный дальномердаах. Ол улахан преимущество. Уонна барыларыгар фото-видеосъемка форматтаахтар. Тугу көрбүккүтүн карточкаҕа устуоххут түһэриэххитин сөп уонна видеоҕа устаҕыт встроенный памяттаах. Бу маны компьютерга уктаххытына тепловизоры как флешка көрүөҕэ, то есть онно устубуккут карточкаҕа түһэрбиккит барыта баар буолар. Либо барытын буллаҕына телефон через көрүөххүтүн эмиэ сөп. Онлайн-трансляция, то есть монокуляр тугу көрөрүн эһи экраҥҥа көрүөххүтүн сөп, но онно маннык эмиэ кыракый нюанстаах. Wi-Fi через буолан качествота на 20% мөлтөх буолар. То есть хараххытынан көрөр курдук буотах уже маннык Wi-Fi через кэлбит буолан арый качествота мөлтөх буолуо. Ону таһынан тепловизор ардаҕы уонна хаары курдаттаабат, кини онно эмиэ качествота мөлтүүр, тумаҥҥа эмиэ мөлтөх, ону таһынан түннүк курдары көрдөрбөт. Уонна эмиэ этэрим курдук любой тепловизорга правила бар, 100 градустан үһэ сылаас объегы көрүмүөххүтүн наада. То есть күн отун, открытый костер отун, массыына фаратын отун, лампа отун чугастан көрбөккүт, кини пикселин матрицатын нагрузкалаан пикселин уматан биһин сөп. Онно доҕоттор бу маны барытын пауэрбанынан ииттэриэххэ сөп. Пауэрбанк буллаҕына быстрый заряды суох буолуон наада. Сорох производитель иннэ диэн напрямую этэр клиеннаргытыгар сүбэлээн быстрый заряды холбооботунар уматан биһин сөп диэн. Ону биһи барыларыгар иннэ диэн сүбэлиибит. Аркун буоллун, Айрей буоллун, Гайп буоллун. Именно быстрый заряд буолбакка это обычный заряд буолуон надо, то есть ампер 2.1 не более, вольтаж 5 не более. Биһиги буллаҕына бу монокулярдартан төрдү илдьэ тахсыахпыт. Арконтан буллаҕына ылым 35-й, Айрейтан буллаҕына Аффа Ал 25-й, бу топовойдарга киирсэллэр, бу балар киирсиилэрэ более маннык тэҥ буолуо дии саныыбын. Ону таһынан Гайтан буллаҕына ТД 421 диэн илдьэ тахсыахпыт уонна өссө биир дальномердаах Airey фирманы Finder FL35 ыр диэн эмиэ илдьэ тахсыахпыт уонна дальномердарын үлэтин эмиэ тэҥнээн көрүөхпүт. Онон доҕоттор араарыман айылҕа билин тахсыахпыт. Доҕоттор, биһиги бу Хатаска кэллибит. Алексеев Систир Семенович базата. Эһиэхэ анааммыт бу топовай монокулярдар 100-200-300 метрэҕэ сылгыны, ыты уонна кролигы хайдах көрдөрөллөр эбитий диэн көрдөрүөхпүт. Бу сылгыны уонна ыты биһиэхэ уларыста Пермяков Егор Иванович, онон киниэхэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Бу 100 метр олоробут. Билигин буллаҕына бу топовый монокуляр диэҥэ икки туоххараадыбыт, икки чааска. Бастакыга буллаҕына бу Finder FL35R диэн. Онно гайд ТД 631. Бу буллаҕына топовойдар, иккиэн буллаҕына дальномердаахтар, онно сыаналара бодоччо соҕус. Онтон бу топовой иккис туга буоллаҕына AFAL 25, ылын 35 Аркон, онна Гай ТД 421. Бу более характеристикаларынан тэҥнэр. Оны билигин тэҥнээн көрүөхпүт. Бастакынан Finder барда. 100 метрага олох ылгы Чоткова хамия көстөр олох четко. Блин, чугаһатан көрүөхпүт. Бу дальномера холбонно 102 метр диэн көрдөрөр. Дальномера X2 көрөргө курдук доҕоттор. Так, бу 640 матрица чөккө эбит. X3 F уонна X4 сылгы ыт уонна куобах. Дьэ. Манан көрөҕүн. Видеорядын арардым. Finder, Finder будан үчүгэй доҕоттор мин ханнык бар. Будан ордук дии. Finder чөп. Четко көрдөрөр. Куобаҕын үчүгэй көрдөрөр. Все, ультраклир холбоон берет. Дьэ. 100 метряҕа буллаҕына бу Finder быдан ордук курдук картинканы бэҕэт көрөҕүт. Билигин дальше 300 метряҕа барыахпыт, онно хайдах булар эбитий. Онно бу иккис туохпут буллаҕына ТД-421 гайд Аркон ылым 35 онно АФАЛ 25 ди. Тара көрөн саҕалыкка. Окка да болок зумнааҕа раз билэр эбит. Аркон киэнэ пикселе арыйтоҕоҕус разы чугаһаппытынан барар хэп. Аркон үчү эбитэ доҕоттор. Акуана охтианат. Четкай. Сылгы, ыт, куобах. Эп, запись бар. Так. Ал 25. Аркон наһаа чугаһатар эбит. Наһаа чугаһатар буоллаҕына минуһа диэн туох. Хараҥа кэмҥэ киһи дистанцияны кыайан чувствуйдаабат эп. 100 метр диэбитин 200 кэйин турар буолуон сөп. Биоһуҥҥа диэбитин буоллаҕына сүүскэ турар буолуон сөп. Обычно киһи онно сыстарааччы. Ханнык үчүгэй дии санаатым сүүскэ. Сүүскэ бурдук быһалаах дии. Ал 25 бесспорно. Лаппашы. Лаппашы. Дьэ доҕоттор, 300 метрэ кэллибит. 300 метрэҕэ буллаҕына билигин топовайдар кииселлэр. Топовай монокулярдар. Бу балары буллаҕына бу кэпсээбиппит курдук икки туоххараабыппыт. Билигин буллаҕына хантан аҕаллыбыт, мантан аҕаллырбыт туда. Чэрэ көрөн хаҕалыахха. Уонна көрөн бараммыт биири талан ылыахпыт. Съемка барда. Үһүөн көстөллөр, 300 метрэҕэ ыппыт ытара убаһабыт уонна кубахпыт эмиэ көстөр. Кубах точка гынан көрдөрөр. Точка гынан миэхэ эмиэ көрдөрөр. Билигин палитратын арыттым бу. Учугаһаттахха эмиэ үһүөн көстөллөр. Хөп үһүөн көстөллөр. Так, картинката олох үчүгэй. Һылгы буолара тоннаһа киһи примерно хамсыыра буоллар киһи быһаарыыта сөп. Аны Аркон, Аркону көрөбүт. Аркон арый тиийбэт эбит да. Аһары пикселлэтэр. Аһары пикселлэтэр. Онно Аркон уратыта диэн уопсайынан зума наһаа улахан эбит изначальный зума. Угол обзора кыракый. Бу мантан турдахпына 300 метреттен ол буквально аҕыйах баҕананы хабар. 1, 2, 3, 4, 15 баҕананы, уонча баҕананы хабар. То есть киһи куоттаран биһин сөп. Так, аны гайпыт. Гайпы буллаҕын арахса дьэрин, холбуоппут. Так. Ох, ардахха устуйдьалта. IP67. О, гайд, гайд Һылгыны четко көрдөрөр сөп. А так ыппыт кубахпыт көстүбэт. Ыппыт кубахпыт хомойуох иһин көстүбэт. Көрөҕүн да. Оо. Мөлтөх сөп Мөлтөх. Чэр Алексей, бу үстэн ханныгы талаҕыный? Томи ханыахпар имбир айрей манна кыйылаах болон тахтар. Бюджеттарга Аркон кыйбыт буоллаҕына топовайдарга Айрей АЛ-25. Бастакы бастакы сегмеҥҥэ кыйда, да? Аны блин Дженни уонна Finder. Finder, уонна бу гайд 631 это да? 31 О, бу маны картинката шүй байхап. А так кубахпыт эмиэ көстүбэт дии. Кубах эмиэ көстүбэтэ. Кубах уонна ыт көстүбэт. А так ылгы көстөр. То есть бу маны харахпынан көрдөхпүнэ ол ытым көстөр хөп. Баҕана кэннигэр хаспыт, а так маннык көрдөхпүнэ ол кыратык көстөр эбит. Кыратык көстөр. Но киһи хараҥаҕа куоттаран биһин сөп. Эбит. Дэрэ Finder. Маны съемкадан холбор. Ага. О, када бу куоппу көстөр диванна. Хан точка гынан көрдөрөр. Бу точка гынан көстөр эбит. Бу Finder будан ордук эбит. Будан ордук ага. Съемка барда бу көрөҕүт тибэҕит. Ол куобахпыт көстөр маҥхайын ыппыт эмиэ көстөр. Картинката будан четкай. Көр чугаһаттахпына. Ачы ол кубаҕым ол баҕана аннынан сырдаан көстөр. Үс төгүл, түөрт төгүл чугаһаттым. Finder мин саныахпар Finder кыйылаах таҕыста мантан. Алексей эн туох дии На голову. На голову выше Finder. Finder FL35R уонна бу гайд ТД 635 ылыров диэн эмиэ дальномердаах. Бу киттэн кыайыылаах бу Finder соответственно. Ол аата биһиги горнай охотаҕа дальняя дистанцияны көрүөхпүтүн баҕарар буоллаххытына бу Finder модели сүбэлиибит. Дьэ доҕоттор, манан Обзор түмүктэннэ. Биһиги выборбыт бүтэһик буотах. Бэйэҕит маҕаһыыҥҥа кэлэҥҥит илиигитинэн тутан хабан таһырдьа тахсан дьону көрөн талан ылыаххытын сөп. Онон барыгытын ыҥырабыт. Модельга үксүгэр бырыһыана суох рассрочка көрүллэр. Ночная охота маҕаһыынтан, оннотон барыта в наличии. Манна көстүбэтэх модельлэри под заказ аҕалабыт. Онон ким туох баҕалаах аллара комментарийга суруйун, маҕаһыын аадырыһа тахсыаҕа, нүөмэрэ тахсыаҕа, барыгытын маҕаһыыҥҥа кэтэһэбит уонна барытын бэйэҕит тутан-хабан көрдөххүтүнэ хас биирдии киһи тус-туспа задачалаах буолааччы. Ким эрэ эһэни кытта бултуһар, ким эрэ бөрөнү кытта, ким эрэ куобахтыыр, ким эрэ туртастыыр. Ону под любую задачу биһиги маҕаһыыҥҥа кэллэххитинэ эһиэхэ сөптөөҕү талан биэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Көрсүөххэ.